Chant 2. La divine figure le couvre de tendresse. Diogo, tu trébuchas et je fus le rameau qui te sauvait dans le marais de boue épaisse. J'étais le roc massif. Quand les froids abysmaux faisaient trembler tes os, j'étais un feu d'ivresse. Diogo, désespéré, ne refoule plus ses mots. Ô reine guerrière insaisissable, distante, pourquoi me fuir? Dans mon néant, je n'attendais que toi. Ton amour tout-puissant, je cherchais par le monde. Toi, ma vierge terrestre, la maîtresse de mes sens, toi, mon chemin de clairvoyance qui me refonde, chasseresse divine de l'absolue essence. Ces paroles à ses lèvres fluent en vagues fécondes. Étincelles de grâce, feu dévorant, présence inassouvie, plaisir brisé, soif d'infini, passe devant mes yeux, joies et bonheur finis. Hélas, vain sursaut que mon rêve et ma passion, ce cri d'amour touche la mer qui prononce tes mots consolateurs, remplis de compassion. Diogo, fils bien-aimé qui jamais ne renonce, je suis Maya, la mère, l'épouse des nations. Par ton amour, tu as cherché sans la réponse le reflet de ton âme. Ta vérité naîtra en ta résurrection. Ma mort te sauvera du péché séculaire. Tu verras le sacré. Je suis la libre coupe des entités terrestres, le principe, la genèse de tout vivant créé. Diogo croit défaillir, tremble de tout son être devant les sibyllines paroles exécrées. Ô reine, en votre amour, je voudrais disparaître, conclure mes errances. Puis-je perdre l'étoile de l'âme dans l'ombre de l'astre qui se voile? Mon sang se glace, ma raison sombre. Plutôt mourir que m'abandonner à l'intenable folie. Maya, percevant sa faiblesse qu'il faut guérir, lui insiffle sa force, toute peur abolie. Cher enfant, je ne puis du mal te secourir sans cette ultime et plus redoutable ordalie. Clé de la septième demeure sera la mort pour te guider sur le chemin de ton vrai sort. Meurs à toi-même. Meurs avec moi. Oublie l'amour qui n'a de source au long des jours que ton image dans le miroir d'une sœur refusée toujours. Pour briser sa torpeur, Maya crie avec rage. Vois ces horribles métamorphoses en plein jour pour croire en moi. Contemple-moi dans ces nuages. Anaconda au ciel qui mange le soleil, au déclin, le dégorge à l'aube, à son réveil. Médusée, Diogo la voit onduler, serpent dans le corps se convulse devant l'arbre de vie. La queue engloutie dans sa gueule, gouffre béant sur les anneaux puissants de sa faim assouvie. Puis, l'ophidien se brise en trois tronçons, fragments monstrueux, sissiparité de la harpie. Mire l'extrémité caudale de mon corps, cracher le venin des bas instincts et la mort. Vois ma poitrine comme elle tressaille. L'amour humain en est l'habite, qui lui aussi est périssable. Vois mon extrémité crâniale et trois chemins vers les yeux fascinants. Transparence admirable. Tue le serpent pour accéder à ton destin, à l'union infinie, au langage ineffable. Diogo recule terrorisé. Devant ses yeux, le serpent se transforme en un vautour hideux. Des plantes vénéneuses, agitées comme des pieuvres, couvrent sa tête aux yeux triples remplis de sang.
puis l'animal devient un bouc, maléfique œuvre, puis un lézard, puis un lion au profil puissant. « Me verras-tu enfin ?» s'écrie la déesse ivre. « Tu devras accepter l'exercice glaçant qui te poussera au paroxysme. » Elle s'évanouit. Diogo reste isolé, désarmé dans la nuit. Entre les rameaux noirs grandit une araignée dont les pattes velues et le corps répugnant s'habillent d'un pelage marron. Éloignée de son air, elle le fixe de son désir poignant. Diogo, paralysé, victime désignée, se laisse blesser du sortilège prégnant. Il boit l'âcre liqueur de l'horrible fistule, puis attend, résigné, la vie de tarentule. Le bec de la mygale se colle à son visage. Serait-ce le remède à ses atermoiements? Victime offerte, il pressent l'ultime carnage. Mais il échappe enfin au charme. Et enfermant la troupeau de géants dans ses bras, avec rage, il brise son cou fragile. Le masque à cet instant s'apaise en agonie et reprend le visage amoureux de Maya, couronné de ses cheveux dont pleure l'or. Il embrasse son corps bienheureux. Dans la tendre étreinte ployée, elle s'alanguit. Avant la mort, la reine lui concède sa grâce. Tu m'as aimé, tu m'as tué. D'un brin de gui, j'ouvre ta bouche. J'ouvris du pharaon la face. Tu renaîtras comme Osiris, humble yogi, comme le dieu Maya ou Napu, maïs vivace. Ta vie terrestre, spirale du spondyle sacré, s'achève dans ce monde par les fêtas sacrés. Dieu, crie Yogo, dans quels abîmes me jetez-vous? Suis-je mort? Quelle est cette vie qui m'est promise? La terre me retient-elle au fatal rendez-vous? Écho dans la vallée monte une voix transmise. Maudit sois-tu impur que la mer n'absout. Le message immanant du grand fleuve s'éternise dès sa source. Si tu t'es cru sauvé en naissant, l'arbre pleura en vain une sève de sang. Il a nourri le vide de sa potion amère. Diogo boit cette lymphe, pénétrée de frayeur, devant l'hémorragie, oblation de la mer. Puis le fleuve se gonfle et sème la terreur. Le géant s'est levé, soudain pris de colère. La mort lui a ravi sa valeureuse sœur, la mère des mondes. Les veines du dragon s'enflamment, son ossature craque d'un séisme de larmes.